Ready. Cholo sarpi nang ke ku pen tak ret ke. Han ke-eji pu. Pi pi han ke-eji ke ho. Mula, fresh bean. Anke lason ni pen ma. Pini lo thengbon. Lapen te hala dhunia. Bojar la-an ahan ke-ong le kopilo kene kitiki nangkok ke. Bojar har ahan ke har do. Emethang cho-e chosom ahan ke har ave. Lasi emethang chotiki ason an ke kalilo har chonangkok pulo. Oh, kalang lo. Te mena chotiki pote poisa ta pen an jokpo mati di, pejok un mepo mati di. Lasi anuttin sitame charli dun nang lason so sarpi ason jo. Emena la alongle dokok te ku ketak ketuk pen si itum choklem nang han ador sopikpik mati di lasi ilitum emena chotiki pote lahai poisa ke khorcha jokplotpo, khoros jokplotpo la ili alongsi dopo lasi kadokave sitame bor-i nangji. Sai kitiki ke la alangli ke jo langtha. Inutvet si ku pen lok ketak. Chainong ahai ta ave. Chainong ahai ave ma nanglitum. Chainong ahai avedetlo. Lasi ku pensi ketak lok si ke-e po pulo. Oh, chepaduk un ulo di nangli. Me action lo. Choro lo nangli son athak kadokave Karbi Anglong asarpimar atum nangcharlidun asonte kadokave ta han ke ningri jokplotji apotlo di. Lalo. Nangli inutvet ma? Neli inutvet ave, ne hem asor ta do non mat ke hidi dam ejui la. Oh, pen ke. Hem majok ta avelo? O korjang atum do, korjang atum ke nang lahai nangketak dunji atum kalidet ke jo. Nang kesang pen ta. Thu thelang. Ante, nangli sopo ave ma? Neli sopo do, Diphu charli bomla, Diphu. Oh. Don Bosco alongsi kacharlidun bom. Oh. Ke. Te nangli aningkanvang ta lason tiki ver ma? Tiki ver. Oh, cholong ver di? Oh. Ahan mesen san di? Netum chojor ta chojor longji bom ke. Oh. Me o, penang kan ke chojor lo. Rong asor ta nangnamhurji bonte. Rong asor atum ta non ta nang arju ik jolo tiki kerek pusi lasi non si. Akeder lo jo, akeder pusi tiki ko pusi non ta ik bomlo. Oh. Chojor long long di aningkanvang ta? Chojor long. Penang nang tangka long iklo. Oh, adim ke save di. Ta han pen poisa dopik mati di? Oh, han ador do-ik kok ke. Oh. To. Choro parlo nangliphan.